Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi itula manata mua. Ua taga'i ai nei le Kapeneta i le filiina o tamalii e fai ma sui o le Fono a Sui Tofia po o sui mo le Malo Tutoatasi o Samoa. Ina ua faasolo ai foi na faaiuiu le tofiga o le Afioga i le Sui o lo o i ai i le taimi nei, le Afioga a Le Mamea Ropati, ina ia faamalieina lea foi tulaga tofi maualuga o le Malo Tutoatasi e tau ona toatolu tamalii latou te nofoia le Fono a Sui Tofia, peitai, e i ai tausaga sa le i atoa, na o le tasi le sui pe lua. Ae o le tala mai totonu, e tolu suafa ua taga'i i ai le Kapeneta i le taimi nei, peitai e le o mautinoa le taimi e faalauiloa ai ma faia ai le faaiuga a le Afioga i le Palemia. Ina ua tatou fesiligia le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio po o afea e faia ai se tofiga a le Malo i le sui ao, po o ni sui ao, po o sui o le Fono a le Sui Tofia. Ae na ia saunoa, e le i faia se faaiuga a le Kapeneta, ae o le mataupu tutonu lava lena a le Afioga i le Palemia, peitai o lo o malaga i fafo i le taimi nei. I nisi o tala e iloa ai i le aso le toe foi o le mataupu Afega ma le V Malamutu Saleimoa i le Faamasinoga pe afai ae talia e le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Afioga a Lesatele Rapi Vaai le talosaga a Alamutu ma Levi i sana faaiuga. O le vaiaso nei na valaau ai le mataupu lea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ina ua talosaga Alamutu ma Levi faasaga i le faaiuga o lo o taatia ai le mataupu lea tau fanua i le va ma Afega. O le faipule o le itumalo, Maulolo Tavita, o lo o taitaia le itu o lona nuu o Afega ma Finau i poloaiga a le Faamasinoga e le i usitaia e le isi itu e pei o le faia o se latou fuafanua. Peitai o le finauga a le isi itu, o lo o i ai faafanua a le Malo ma o lo o i ai foi a latou faamaumauga po o molimau fou. Ae i le Faamasinoga molimauina e le talamua, e leai se isi na faamatalaina nā molimau ma sa talanoa loa le taitai o le itu talosaga, Umu Pati Muaau, i aafiaga o a latou faatoaga ma meatoto o le suaina o le tuaoi e masini a Afega. O le aso lea e toe valaau ai le mataupu lea mo le faaiuga a le Peresetene Lesatele Rapi Vaai i le talia o le talosaga e toe iloilo le faaiuga o i ai nei ma le teena. Ua paʻū le tau o le suauu mo le masina lenei o Tesema, amata atu i le aso e oo atu i lona aso mulimuli. E pei ona i ai le penisini mai le $3.52 lea ua $3.23 sene i le lita. O le kiso, $3.83 i le $3.57. O le kalasini, $3.47 i le $3.21 sene le lita. O maitauina le 29 sene ua paʻū ai le tau o le penisini, 26 sene lea ua paʻū ai le tau o le kiso, ae 26 sene foi ua paʻū ai le tau o le kalasini. I lona tau fou ua i ai nei, penisini $3.23, o le kiso e $3.57 ma le kalasini $3.21 le lita. Mai le Faamasinoga, ua faamaonia nei moliaga e lua o se alii sa avea ma tagata faigaluega o le Ofisa o Tiute, le Susuga Peseta Sefulua Pueleo, i lona aumaia o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. I faamaumauga a leoleo i lenei mataupu ina ua suesueina i luma o le Faamasinoga. O le masina o Tesema i le tausaga e 2020, na maua ai se pusa oloa o meaai o lo o i ai totonu le fualaau faasaina o le aisa. I le molimau a le Sui Ofisa Sili i luma o le Faamasinoga, le Susuga Alvin Onesemo, o lea pusa oloa o meaai o lo o fesiligia, sa faatuatusi mai iā Peseta Pueleo, ma o le na aumai ai o Siaosi Mataio mai Amerika. Peitai, na teena e Peseta lea molimau. E ala i lana tali faailoa i luma o le Faamasinoga, e na te le iloaina lea tagata e suafa ia Siaosi. Na ia faailoa foi i luma o le Faamasinoga, na valaau mai se tasi o le aufaigaluega mai le kamupani vaa a le Transl e alu atu e totogi le pili po o le tupe e ave i tua lana pusa. Ma na ia taua, sa faapea loa ona ia agai i le Transam ma totogi le $94, ma lona manatu o le pusa lea o lo o aumai ai le afi o lana taavale mai Aukilani i Niu Sila. Na teena foi e Peseta le molimau a se tasi o le aufaigaluega a le Transam e faapea na finau Peseta le risiti o lo o tusia ai le igoa o Leo Peseta. Peitai, na tulai le tamaitai loia o Fuifui o Ane o lo o tulai mo le itu a leoleo, ma ia fesiligia le alii pe aisea la na ia totogiina ai le tupe ma faalisiti pe afai o lo o ia teena malosi mau a le itu a leoleo. Peitai na tali Peseta e ese le igoa o lo o i luga o le lisiti, ae na te ioeina le numera o lana telefoni ma lona nuu o Vailele o lo o tusia i luga o le lisiti. O le aso 14 o le masina nei o le a tuuina mai ai se faaiuga a le Faamasinoga i moliaga o lea alii ua faamaonia. Mai Amerika Samoa o le aso ua fai ai le sauniga faamanatu o le atoaga o le 75 tausaga talu ona faavae mai le Fono Faitulafono a Tutuila ma Manua i Amerika Samoa. O sāsā ma fiafia o le faamoemoe e amata atu i le taeao o le aso i le Maota o le Lee Auditorium po o le Fale Laumei i Utulei. O le Fofoga Fetalai o le Maota o Sui, Savali Talavou Ale ua faia ma fofoga o le aso. O le vaega o leoleo e gafa ma le tula'i faaaloalo, ae o le vi'i o le fu'a o le Malo o Amerika ma Amerika Samoa. O le susuga i le faifeau toeaina Faaeteete Saifoloi o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa o Amaluia ma le faafeagaiga le Susuga Faalili Otineru o le EFKS a Fagalii e gafa ma le taitaiina, ae o viiga ua atofa i ai le aufaipese a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai Fagalii. Ma faasolo ai i saunoaga mai le Afioga i le Kovana Lemanu Peleti Mauga, ae o le Peresetene o le Maota o le Senate, le Afioga Tuaolo Manaia Fruin, ma faamanuiaga mai taitai o Maota Faitulafono e lua a Tutuila ma Manua, faapea le sui o le Malo i Washington e ui faatali Amata Coleman Redwagon. O le aso fiafia atoaga o le 75 tausaga o le Fono Faitulafono Amerika Samoa sa uluai fuafua mo le vaiaso atoa, peitai ua toe tuu i le na o le tasi le aso, fua i lana tupe faasoasoa o le faamoemoe. E ui ina sa faamaonia ane i ai e le Kovana le tupe e tasi le miliona Amerika. Ua malolo ai le Fono a Tutuila ma Manua mo le tausaga lenei seia le masina fou o Ianuari, e toe faaauau ai foi ana galuega masani ai, e aofia ai ma le tupe Amerika e 36 miliona tala o ana tupe totoe 2022 ua uma ona faaaoga i galuega faaleleia sa faia i Manua ma Tutuila e pei ona atagia i faamaumauga, peitai, e le i faia i ai se faaiuga a le Maota o Sui vagana le Maota o Senate latou te le i talia le faaaogaina ai e le Kovana o le tupe ae le i faaoo ane i le Fono Faitulafono mo le silafia ae o le ala o mea. O le Fono Faitulafono le a Tutuila ma Manua ua atoa ai i le aso lona 75 tausaga ma ua valaaulia ai le au faafiafia le Aoga Maualuga a Leone, le manumalo le tauvaga o le Mosooi 2023 e auau i ai faafiafiaga o lenei aso. I taaloga, e lua pine auloa lea ua toe faaopoopo mo le au taaalo o le tatou atunuu i taaloga o le Pasefika, a o totoe ai aso e lua o nei taaloga i Solomona. O le taaloga o le tenisi i le vaega o tamaitai taitoalua na laua maua le isi pine auloa mo Samoa, faatasi ai ma le pine auloa na manumalo ai le susuga o Oliver Kiosome mai le taaloga o le powerlifting. O isi pine siliva ma pine apamemea na faamanuiaina ai isi au taaalo o le tatou atunuu mai isi taaloga eseese. Na momoli le faafetai a le Tamaitai Peresetene o le Asosi Tenisi a Samoa, le Afioga Sula Tanifano Sonalole e tusa ma le tapuaiga a le atunuu. E muamua ona siviiga ma le faafetai i le Atua. Mafai foi ona aulia mai foi le faaiuga o taaloga foi lenei lua vaiaso sa faapea ona finau ai le tatou au tenisi. Ia, o se lagona faagaeetia e le gata ia te au nei o le Peresetene o le Asosi Tenisi, ia ae faapea foi i si a matou executive o lo o faapea ona taputapuai mai Samoa. Ia, e le gata foi i lea o matua ma uo ma aumea mamae a si a matou au nei. Ia, ae faasilisili ai ia le fitaga foi o si matou au mafai ona ausia nei pine i lenei foi taaloga. Malo faafetai, ou te masalo e mafai ona faailoa i latou lea ua ausia le pine auro, ia e le gata i lea faapea pine siliva ma le pine apamemea. Ia, faafetai. Ia, i le vaiaso muamua taaloga, sa faapea ona pine auro ai le au teine i le team event. Latou nei o lo o i ai i le au teine o Annalie Georgopoulos, o le tamaitai o Eleanor Schuster, o Noeleda Arsan, ia, ma le tamaitai laitiiti lea ia Mahina, Mahina Warren. O latou na sa faapea ona mafai ona ausia le pine auro i le teams event lea a tamaitai. Ia, o nei sa faapea ona faaiuina uma ai taaloga, sa faapea ona mauaina e le tamaitai ia Annalie ia le pine siliva i taaloga taitasi po o singles. Ia, ae sa finau ai foi ma Eleanor Schuster mo le bronze medal, ia lea sa faapea ona faamanuiaina. Sa manumalo ai o ia i le teine Solomona sa faapea ona la taaalo. Ae i le vaega o le doubles a tamaitai, ia, lea ua manumalo ai Samoa i le pine auro i lenei aso. la taaloga lea ma Solomona, ia, pei o se mitimitiaga lea i si a matou au o lo o faapena ona faatasi mai nei taaloga, ia e viia ai le Atua, ia foi viiga lana afioga. Ia, aua ana le senoa ia, ia, e le ana tausiga lenei lua vaiaso e ui i le mugala, ia, ma le tele o taaloga e fai, ia, e le mafai ona iu ma le manuia le tapenapenaga a se fanau. O lo o tulaga muamua pea New Caledonia i latou pine auro 73, 51 siliva ma le 50 apa memea, 174 le aofaiga o latou pine ua maua. Tahiti lea ua see atu i le tulaga lua, 46 pine auro, 48 latou pine siliva, 47 o latou pine apa memea, 141 le aofaiga o latou pine ua maua. Ausetalia i le tulaga tolu, lea ua 45 a latou pine auro, 20 pine siliva, 8 pine apa memea, 73 le aofaiga o latou pine ua maua. Samoa i le tulaga fa i le 33 ona pine auro, 19 pine siliva, 17 pine apa memea. Le 69 le aofaiga o latou pine ua maua. O le aso a taeao le aso mulimuli o nei taaloga ma ua i ai le faamoemoe tapunia i le afiafi a taeao. Samoa Entertainment TV mai Apia, se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua, ae faasoifua ia.